hari ini kita berdua akan membicarakan tentang squishy channel. Nah, yang pertama aku punya yang banana, itu super slow. Tapi ini udah crack-crack gitu ya guys. Dan aku punya yang telur. Tuh. Slow kan? Lucu kan? Nah, yang next aku punya yang ini dia. Ini tuh Lagi ketawa. lagi ketawa. Kita tuh ini semuanya belinya di Kidland. Maaf itu biasa. Itu super slow. Tapi gak terlalu juga sih. Dan aku punya yang es krim. Tuh, di Jogja ya. Tapi ini Makan dong. Ya benar. tapi ini squishy-nya ya, bukan makanannya. Slow. Nah, next aku punya yang ini. Super slow. Yuk. Super slow guys. Nah, Itu jejak kaki ANJIN. Enggak. Anjing. ah, Dan juga aku punya yang ini nih. Tuh, bagus kan? Tapi ini dia lagi merah, tapi bawang putih, dan kayaknya bawang putih dan bawang merah, tapi bawang merahnya gak ada. Slow. nah, yang next aku punya yang ini kayak bapau-bapau gitu. Nah, Dan aku juga punya yang roti. Nih, rotinya slow kan? Tuh, rotinya ini udah lama, tapi baru dibeli, tapi sama dia diacak-acak. Tuh. slow. Nah, yang next aku punya yang ini. Tuh udah kayak crack-crack gitu. Nah, Dan aku juga punya yang apa ini? Nggak tahu Boneka, anjing ya, boneka. nggak tahu boneka anjing, nggak tahu di sininya ada apa donat ya kali. Nah, aku juga punya ini super jumbo pancake. Dan aku juga punya ini nih, harum. Tapi di donatnya lagi senyum dari kamu video. Ih, nih, lucu kan? Nah, ini juga aku punya yang aduh. Ini punya kita berdua. Iya. Nah, yang next juga aku punya yang terakhir Wow. aku punya yang Hari ini. Senin sekolah nggak? Bebas. Tadi aku bilang bebas itu ke bibi-bibinya, soalnya sekolah itu bisa bebas. Kita sekolahnya bebas. Ini belum dibagi rapat ya. Super slow. Ini kelas 3, ini kelas 2, tapi kelas 3 kecil sedikit ya. Yang terakhir kamu. Yang terakhir kita akan ini ya, so sweet ya, panda. Aduh, pandanya lagi makan rumput hijau ya manis. Pandanya warna pink. Wow deh. Kita tuh punya squishy-nya berapa ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15. 16. Ada 11. Itu punya squishy punya aku ya. Ini 16 ya, aku jadi aljabar, soalnya aku berhitung dari aljabar. Tuh, Nah, slow. Jangan lupa ya, saksikan lagi. ambil dulu sama squishy. Tuh, semuanya tuh. Semuanya tuh Nah, ada di kita. Tuh, Nah. ada yang ini tadi. Ini Ini super banyak ya. wow. Kita banyak banget ya squishy-nya, karena aku juga punya squishy. Nah, aku juga punya squishy loh, squishy-nya yang ini. Tapi di rumahku banyak juga masih lemari mainan. Iya,
ini tuh punya kita berdua ya, ngoleksi ya biasa. Kita adik kakak ya. Ini kakak tapi kecil dikit. Ini adik. Tuh semuanya. Jadinya kita akan menutupi ini ya. Saksikan lagi ya. Jangan You know. lupa like,